yazi enye nto ofuna uqwalaselwa guys, leza saying man zidomu ezifikela amagunqwa over 30 ezimela ngazo. Life begins at 40. Suka for ntoni ifondini kodwa la mpahla yanxapha in your early 20s because kaloku oko yayixavathwa since umntu ekwi-early teens. But ke asikho lapho namhlanje man guys, akubandi ifondini la weather yalamagunqwa over 30 nyhani le. Osisintombentsha aba bahleli nje bamisa ngento zabo, ufumane eza call fondini uba man ankile uba ukho busy sine-do apha kwaSpakes. I-do ke sit in i-get together kula age. Nosipho kaloku uhlala ezitandini ngapha eGolden Highway, akananja akanakati laa tshomi ingatrustwayo phambi kwamadoda abanye abantu. But ke asikho lapho namhlanje man guys, yila weather yabo nyhani le yofika ubekelwe i-single malt kwedini ekhitshini kuphekwe ulusu. Bayazazi ii-meals zamajani kaloku banesiphatho. Khaphi ke ungahlala wonwabe nabo uthi uvuka ngomso sekukhoze weldele apha kuwe bawesi nakunezi-stray animals kaloku abaya abanika nje i-attention encinci, baza kuthi nca for life. Uve sekuthiwa ijani litsotso likasizithozama odume ngothengisa amavovo nobaleka neemali zemigalelo tsho ngentsula enemalije eFort Cortina. Yo